Jisu, gaymei Jisu, ngalan guang e laalou bo. Alou khou rui nang ta pu khang, nang rui ningmei pu thau khang. Hei gui gaymei guloumei pu, nang zauzian tei tiilou o. Gaymei Jisu, gaymei Jisu, nang zianlou the zian bam o. Gaymei Jisu, gaymei Jisu, nang zianlou the zian bam o. Thau ta da DC sang bam ya. Nang za pi ma pat ti DC sang bam ya. Kaliam ya nai pat ma khou lu cham khou tuang kanai panam si. Hei guloumei pu ganglou o, lauziu gang kum ganglou o. Nang min gaymei khou guanglou o, nang kuan khou tii bamlou o. Gaymei Jisu, gaymei Jisu, nang rui niw ta liulou the. Gaymei Jisu, gaymei Jisu, nang rui niw ta liulou the. Why did the king of Philistines tell Isaac to go away? Isaac, Philistine mei guangc khou, Philistine mei guangc rui Isaac ta ta thau na, kathau kamei ta, tabui zaeng khou sa. Isaac kamei lungthaumei ganv khou, katuang puatsei ramh ge tha katuang kiluai pang multiply sw gay bam zaeng khou kalung gay na. Sum ro ro. Next attempt ro. Kanow ta kasui lu hei na kham ma kaniw Christian mei pang ngauna phungc khatni khrama thinglouna phungc na mak khang. Because they are much mightier than them. Isaac katuang people were mightier than the Philistine. Mark tilou bam the. Give two reasons why people began to build a tower in the plain of Shinar. Ni, Tower of Babel kasiamhmei ta tabui zaeng khang rui cho? Reason kanei tii o. Kaniw guay Ravguangc suang dai ni khou rui, dai ni khiam khou rui. Rai tiki particular reason kanei nai ni. Second attempt khang kan taw tii dat bam the for 50 points. Reymei rui tingkauh tang the kumna Rav rui nganvna khatna ngam khe twna claim swna kaniw tuang ni. Proud swmei tuang hei kanei de he. Okay. Mei tei ni kumna narrative thu nai tiki. Reason sw liangmei tei kumna nai the ni. They wanted to make a name for themselves and prevent being scattered over the face of the earth. Ravguangc rui na lungc tamna kandih tei hei kumna laa gutna lungc tat tho, tei multiply sa tho tei kaniw ha kum tat ni khat lungc kaduai ni the. Tat kaduai mak, tat phak mak mak tei aniu bam kariu rou khou. Kumna aniu zanc khang. Tw the, mi hei reasons kanei the de. Points ti simei the ki. Lau ra tu daw e katha. Akai team the a. Daw sui ni, daw sui bang ni tham the zauc di khou. Why did Israel or Jacob love Joseph more than any of his other sons? Israel tau thu Jacob kawmei khou twna Israel twna kaw ka thena ni. Kapu rui Joseph ta ziandiang liang ni twna. Na pang khou ni. Reason tei salou tuang e. Kamei karuhou gaymei ganv khou, puatmei nunc na. Alright, very true answer. Thank you. Who said, "It is not good for a man to be alone. I will make a helper suitable for him"? God. Very good. Get relieved. Okay, how frequently did Potiphar's wife try to tempt Joseph? Multiple times. Very true. Day by day. Okay, last round. First question. Jacob was advised to flee to his brothers of Rebekah, who goes by the name Laban. That's the correct answer. Who was the king and priest who blessed Abram after his victory? Abram rih sw tamna rih ngamna guang datmei ganv khou thow rui kata suaihiamlou katu cho? Jisu. Jisu guang tan san mak ge. Tham da kan dok ki. Jisu hei, kahu nunc khou rui ganvna khat na ni, mei nai hina ni, mei thai mei thau sw ka. Abraham, Abraham twna kaw bam di he, Abraham twna simple mak ge ni. Jisu khou ni, Genesis 3 tuang 15 khou tei kumna dinc ra ra bam the. Literally suaihiamloumei, physically suaihiamloumei sa de khou ni. Lamech. Lamech. Kazanc tu thu, tui hak mi tuang thiak khat ni nai e ti, kum sa mak khe. Abimelech. Abimelech. Ek, ek twmei tuang khwan khat ni nai e. Ek twmei guay tei sa pat. Okay, kum tei thu, kaganv ni kai thei layna answer zauclou kha ni. Melchizedek ni, ek, Lamech, ek, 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 na. Okay, last question. Who said you are spies? You have come to see the nakedness of the land. The land. Joseph. Joseph. All right, very true answer. Rui thai wa ni point yu tuang. Ningtingmei, azu ni tui kan the. Nganvsinmei, azu ni tui kan. Lungcsi lung gay azu guay ni man ngam kan the. Tazi tazina panty ta ngam kan the. kai tau post program party zone nung the. Kai first la the jin guay ko sa pat mang. Ai lo do. Nang zan, zan tu mei sa tu ma. Zan ki dau hong na, confused. I got some confused. When you read, ngan nam tu ne nang. Oi, ngan suam guay tu. Tu wai tu. Oh. Tu wai tu. Ko, ikai dadi yam zau. Kau kandi tu ai lungpui ba. Chamdan khang Poubauhmei tat kan the. bam khou.